va a quemar todo lo malo y ojalá que purifique nuestras almas, nuestro cuerpo, nuestro ser. Pidámosle al fuego que vengan muchas bendiciones para este pueblo argentino y para todos los pueblos del mundo. Si lo vea, por favor, agárrense de las manos. Por otro mal no lo cambiaste por otro amor. Ahora te falta Atención. Contamos todos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ¡sí! ¡Que viva San Juan! Dale, dale, dale la música, dale. Aplausos, aplausos. ¿Cómo estás? Me llegó un privado en Instagram. ¡Que viva San Juan! El amor que alguna vez estuvo a mi lado, pero fue diciéndome voy a olvidar que si no nos podíamos ver, quieres estar conmigo como ayer. Y yo me tenté, no pude evitar de que ya me abracé. Por favor, agárrense de las manos. Agárrense de las manos. Perdón, me miró, me besó y la historia de amor. Y decimos, ¡que viva San Juan! Déjame sentirte mover, recordemos como alguna vez, esta tía mía, baby. En instantes canta Valeria. No déjame llevar, no perdamos la oportunidad, a tu lado siempre quiero estar. Y yo me tenté, no pude evitar. Que viva San Juan, San Pedro, San Pablo. Que viva la ciudad del Trébol. Y la historia de amor de nuevo empezó. Voy a ver para el cuaderno. San Juan, el día del sol quieto. Esta fiesta del solsticio es anterior a la religión católica. Era el amor que alguna vez estuvo a mi lado, pero fue diciéndome que no me podía olvidar, que si no nos podíamos ver, que querías estar conmigo como ayer. Atenta, Valeria. Valeria, la música. Gracias. A todos, por favor, vamos a hacer la ronda de San Juan. Atentos, todos tomaditos de la mano y yendo, por supuesto, trasladándose, haciendo la ronda. En instantes, entonces,